Alhou shikimthi, Alhou no ado kivi hipau ni küxü lo kümgha tsüke. Isüna Bible lo ideloni akighini tino ni kimiji shena kuhighi akeu lo. Alhou timi khije no isüna alo chinekile chesi ighiva kena ningu kümtsü Alhou kizü lo ighikeu lo, eno pa mla huthukeu lo mgha keu shilupeni. Ino Alhou tsa hami phisünike ningu akighini shighi aktsüpu shixopeni ke shikimthi nongu khunjulani. Atsüni no ighive cheni, axamunu no thibuive cheni. Ikemu ni Lhou tsa ye alhokupuju achenani, Isaiah 40:8. O Ampeu, o tsa ye alhokupuju lo achenani. Hiye kungugha lo lhokta kuto anike, Leshe 119:89. Isüna Bible lo ideloni akighini, hino ni kimiji shena kuha keu lo, ningu kümtsü aküpülü lono, Alhou tsa nimlo, Alhou tsa pesü no nimlo lo süpülono, tino ni küxü bo khashinike, oküsü ani ighilo Alhou timiqo. Alhou tsa ye ila peni keu kulu lakhi ke, eno ilaghi lo aküvü lakhi ke, Leshe 119:105. Alhou timiqo, ningu Alhou chinekilo chesi ighi akeu ye, Alhou mlalu, eno patsa chiluni keghengulo ke. Kiu no Alhou ngo iko dolo puto süvepe cheni keno, tipaqo shikimtheni nolo. Imfufuve chekeu, qeinaivepe chekeu, amlo küta kihivepe chekeu tipaqo kümtsü, Alhou kizü süghini. Ampeu no tipaqo kümtsü shikimthe tsüna. Ni kükümsü mlolo, iqüghai shena, Alhou kilo jupuko no Alhou mlalu penike. Ningu aqo shi hukuthu kighini shiluveni. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Kimiye kini kupu kini no chithoi akeu Lhou. Alhou kuthulo ni kupu ni kimiye chekeu Lhou. Aki qheu aki keu sükümsa kümtsü pesü no otsa ani Ampeu. Nono ni küxü hipau achili shipe qhetsü. Athutu kishe hipau no ni kümghatsü. Apheu kivi ni kümghatsü. Ni pelo no ghi zülpe, eno ithulpe, eno isüna Ampeu. O chine kimthe kilo Ampeu, o mla huthuni kighenguno chesi ighilpe ke aki qheu lono o shikimthe ani Ampeu. Apu Alhou, o mla huthuni ighilva ikemu Ampeu, ayeghi lo khani kihu. O tomo keu, chimo keu, miqhemle keu, khapsü iloghi gha ye. Ai khedo hipau lono Ampeu, o tsa no tikümtsü shikimi thevetsü peni ke o shikimthe ani. Akükümsü amlo lo thughuthughu shivepe chekeu hu. Amlo lo küta kihivepe chekeu hu. Zin shive chekeu tipaqo kümtsü o tsa no oje shikimi thevetsü peni ke Ampeu o shikimthe ani. O ningu no, o ni kithelo ighi ani ke Ampeu. Nono ni kimqhe kümtsü khilvetsü peni ke Ampeu olo khunju ani. Niu tomo keu chimo keu kümtsü nono shikimi thevetsü na Ampeu. Isüna o mlani ke, o huthuni ke, o tsa chiluni ke Ampeu ningu no kümqo luvai. O Ampeu no ningu kümtsü gholo ngotsü peni ke o shikimthe ani. Aküpüghü keu pekti pekheva kila tipaqo kümtsü olo kughücho pekhevetsü ani. Alhou ghungu no ningu gholo ngotsü, eno ningu gholo mlatsü, ningu kümtsü kümgha khatsü peni ke shikimthe keu otsüghi Jisü jalo no apu lo la jingkhu ani. Amen. Alhou she. Ale akikihi 97. Bible pelo. Ale akikihini 97. Laphela kümtsü puthugho na peni. pektsü peni ke deacon ushers qo küsülani. Singing, hey! Yeah. Now jump and sing with me, 'cause I got a friend in Jesus. Herod no akükau shi akigho kilo Juda kulo Bethlehem kulo no Jisü punu. Inono athu no akucho akeu shi akilu nani. Class 8, 9, 10 la fail shi kemu noqo khashi phipu toku sülo. Ipu toku ye fail shiva ye. Toku ye phipu toku sülo. Toku ye fail shiva shikemu tipike lo. Omoza pisa kya husband pengo. Ina adan liksa kela ti. Ya, ta senga senga no ma. Ti ina kai ti ne je pu ninga akju school lo so khenyu ve. Bu ti ninga akju school lo so khe pu ire ba ita ni pa itu. In puna Christmas ake ti. Ni pa itu sasi na sasi le. Thanks God for all the good things you do. Thanks God, you're my light and my truth. Oh, thanks God for the good things you made. Thanks God for this heart that was saved. Oh, thanks God. God is good. Who call on the name of the Lord shall be saved. Hebrews 13, verse 8. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Ephesians 6:1. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Alhou ye aksa, eno pa ye kuchou, Alhou shikimthi. Everybody say yes, yes to VBS. Go say yeah, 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 yes to VBS. So he made a family, and when he was done, he smiled on it all and said, "It is good." It is good, it is good, everything God made, from the stars in the sky to the ocean waves. It is good, it is good, God made you and me. We are his family and it is good. Oh, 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 hey, oh, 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 hey, oh, oh, oh. God made the world, the land and sea. God made the creatures big and small. God made the sky, the galaxies, sun, moon, and stars, he made them all. But something was missing, a daughter and son. God wanted someone to love. So he made a family, and when he was done, he smiled on it all and said, "It is good." Ikukupu ye Ampeu lono ejeni. I say no. I just wanna say thank you. I ask you, how many times will you pick me up? Goose down. I'm in the mud with the juice now. If we in the car with the goose down, when the Every trials and temptation. No tianulqo vilo hipau pilo, eno no tianulqo no pana tianulqo vilo pipelo, eno pana tianulqo no pashala tiqhelimi vilo. No ye o real friend, o khimonkeu, o sishonkeu, no msakelo phivila ngonkeu, real friend no ye lakhi ani, ishi pikela ani. Tiye kukea, real friend ne tipau pesü real friend shinshi ani pikela, tiye Jisü Khristo ke ishi. VBS akimji Alhou sasü shopau shi kutho iloni pipüzü atsala bidi kho ighikilo, 2024, St. Baptist Akukho Purana Bazar, the Bible kipi ishina ashe kho shiveni. Ighini kembe, 2025 lono, nongu kümsü kusholu keu shini. See you all in 2025 VBS. Bye bye. Ampeu Alhou no niu akheu itimi ili kümghali eno li gholo itimi phala mlakha kemi shikikami kümtsü kümgha keu shisapeni. Ono aküpqo kivishi qolve keu ajutho vecheo ningu lau yepdeve keu ningu kümtsü no ithulu va ke itaghi akumuto shi akighini vecheo no itimi phaghi ono akighini shisani. Akümla gho pektsülü keu lo akimchi lakhi kini shi no phisüvetsüni. Yeghi kulu khulukeu jelono süksho kighini lajuani Model Colony. Ampeu Alhou pelo iküsü shipivitsü penike akighini lajuani kakiye yeptho Job Ukri. Christmas donation. Anga Alovili ampe lakhi tolukeu shikimthi keu kümla gho tsani. Aki shikhilukeu lo shikimthi keu kümla gho high school. Akümla gho gholono akheu kighini shikha venchani. Ina hipaqo ishi pisü keghulo kela ghuthlakhi nongi akukhomi piyetsü penchani. Hipau khila service kithe ithulu, momu promotion shilu, momu retirement ithulu kemi, ni kukhomi, khiola nyo, ghuthlakhi wall no puthots. Service kithe ithulu keu, promotion shilu keu, momu retirement ithulu keu aghaye. Lakhi ani. Shikimthi, wala ne kamis. Mgha peni. Lidi kithe, lidi kishiki akithe khakhilu keu, akialu, akishilu keu, akialu akithe khululilu keu, momu amheghi kithe, ipa khila, Alhou no kümgha tsübzü, tipaqo kümgha ithulu pepa, ghuthlakhi wala puthots penchani. Ampeu Alhou no akhi hipau lo, hipa khidolo. Lidi kikithe khakhilu keu momu akishilu keu, momu amheghi khulu keu, kükümgha jeli ithulu keu aghaye. Ghuthlakhi wala no puthots. Akümla gho ye süpe pangimu putho mo va ke, ighi mo va ghi mtha, shikhe ningu paqo ghi, jeko ghi inikhutsüni. Kila kupu tsala tolu keu, momu apun tsala tolu keu. Aghaye shikimthi ipa khibocho dolo. Tolu ve aghina, o toni shi aghina mthi ipa khibocho dolo. Kila kupu tsala, apun tsala, tipaqo tolu keu aghaye shikimthi no ngala puthots penchani. Eno tolu ne shi akemi. Kila kupu tsala momu apun tsala ipa khibocho dolo ilo ghi akemi, nongu shikimthi no ngala. Mgha peni nongu shikimthi kalnani. Ite hini ngu hipaqo gholo, tihi putho vekeu akipchi je kuvekeu qo kighini kimiji gholo itaghi. Küsükinimi, akukho lo küsükinimi kutomo ani. Shikipivi kila taghala chekemi ani. O hila alo ngo pu shikipivi shakeu, azbo heda pesü ngo vekeu, ningu ye asa tsolo küpülümi lakhi msümo va epikeu do khagini. Alhou no akivi ala ningu pesü khetse kemu küsükinimi kutomo azbo heda pesü ngo keqo, aksa kini tipaqo hapta do akhi, kupuju lo tucho heju akeqo angi tipaqo kümsüluni. Anuhami, akibo shibzü, atianu lu ithumla kemi khioana, aghaye ningu tipaqo ghi jeku inikhuni. Eno tipaqo gholo itaghi, ampe 60 veche lo vekemi, kichimi layemi. Nikuko lo ampe Alhou no kutomo kümgha tsüpani ke ningu kichimi tipaqo kümsülo ghi tishi inikhu kepu shini. Akümla gho jeli ighi luvekeu gholo akighini kimiji hipaqo pesü inikhu kepu shini ghuthlakhi. Alhou qhemqo no ningu ala no ghuthlakhi putho vekeu shini, ipu Alhou qhemqo. Kümtsü pishikho pengobzü akighini kimiji hipaqo pesü ningu Alhou qhemqo no. Akümla gho eno ite akimchi kiu kighini shupheve ageno hipaqo pesü ningu. Inikhuni keu ala, kohoi ghi akimi dolo Alhou qhemi aghi eno ghi, oshikimthi alo ghuthlakhi, mla cheno ita shivekemi shaghi pnamu, o ala Alhou qhemi aghi eno ghuthlakhi putho tsüpeni ke, shikimthi, tomo angino ike, ningu hi putho pesü ngo akimi Alhou qhemi no, akimiji hipaqo pesü, akhemi kighini, ningu aqo shi akighini shipu salakhi kini, igholo no ini kütkhani. Alhou she, Alhou she. Alhou akiviu, akiqheu. Shikimthi keu, eno shekhe keu kije pesü, ogizla khetsani. Alhou kikimiye küpükini pesü nila wa tsübüzü. Akhi laghi jeli kümza pulono nono, aka kini eno, timi no pepmepe thachekeu jeli kupuku no shipesü. Ni kukuhomi kümgha tsüna, isüna. O hili oqo kighe khachila akümlagho lakhi shighi, chighi saje. Tukhou kümlagho, shikimthi kümlagho, maye, akümlagho, tinguna launi taghi apimpi hipau no, ikhi pepesü akimthe shi akümlagho lakhi shighi, aküxü kümla kükütha kutomo anamu küptsü khivepüsü, küpülüm gholo kucho kivena, omlanke, ohuthunke, ojepipinke, ampeu isüna okümla kila chelo ghilvai. Akümlagho jeli hipaqo kümtsü lono ikhiltsülo, Alhou she, oshikimthe. Tipau gholo. Apighi tsawo jeli nono kümgha tsükeu. Tipau gholo. Tükha tini akiche aluchelo nono kümgha tsükeu. Chighi saje. Amsü pesü ighipüzü o kümla kila peghena omla vake. O Ampeu Jisü ni kümlagho hipaqo kümtsü lono ikhiltsana. Ningu lidi, ningu service, ningu ikighi laghi, ningu küxü kive poqhe, ningu kiche, ningu luche, eno ni küxü laghi jeli kümtsü Ampeu no kümgha tsülo, oshikimthe. O tsana pike Ampeu Jisü akiviu akiqhelo. Ojepipi, ojesükhetsü. Akivi, eno shoni shimo bza akivi peso mla vekeu tipau ghenguno nono, ni kiche ni luche, eno ni kümla kükütha kümgha tsüni epi o kuchou esüna pivake. Tighenguno Ampeu nino shikimthi keu pesü o tsane. Akümlagho khejeghi hilihi ighivake no kümtsü nono ikhiltsana kümgha tsü penke oshikimthi. Ampeu service kithe ithulu keu, eno service lo promotion ithulu keu, momu akulo kikhe ithulu keu tipaqo ghenguno oshikimthe na, nono kümgha tsü penke taghi alau, olau la kuju shiani. Lidi ki kithe, aki alu shikhilu keu, akümlagho jeli hili pesü ighivai. Ati anuli ampe tolu keu, apunsa lo tolu keu, tipaqo kümlagho hilihi ighivai. Nono kümgha tsü püzü nga kini laghi khakhisana pesü yeghi kilu, khülukeu, aki shilukeu kümlagho hile ighivai. Ampeu, o kükümgha ke o lau shikimthi keu kümlagho tsüchile akeu lono ikhiltsana. Panongu mheghi hipaqo kümgha tsü penke tighi oshikimthe ani. Akhi hipau lo küla kuputsa la tolo akeu ghenguno oshikimthe. Nono ampe kusho panongu ghüzü la kümgha tsü püzü. Akimi ani pushena. Ampeu kiptimi lakhi, totimi lakhi tipau hu, aküxü ghola aru akughe kütüta keu pe o lakhi shipu kütsü kimi ighi keu tsala tipaqo tolu ke, aki kheu lono shikimthi, Ampeu kutomo panongu küxü la sükpha tsa peni, apun tsala tolu keu Ampeu ghono shikimthe. Aighi polo küpügho kemiji aghi timi kümtsü pesü küghüzü pu chenke. Nono, panongu pulono, apun ghüzü tsala tolu peke, tokughi atsala hipau akhi hipau panongu shitsü penke, tighi nino oshikimthe ani. Ampeu, küsükinimi, ave küsami, shilu küsami kutomo, ni kukuholo ani. Panongu ye ighini shi anamu, akivimi gholo oil hi kutupo kulo jipo omlani shi anamu. Ampeu, aküsa kini vecheo no küpülümi gholo kutupo kulo ji mla vekemi ani. Ite khami ye pututa zübo heda pesü ngo aghnani, khami ye aküsa kini kilo ngo ani, khami ye aküsa tipau no mnhe khetsa khebzi me chani, Ampeu. Ni kighini pesü panongu khonani. No kha keu lono shikipivi lono panongu shipivi tsena. Panongu gha thoputho lupüzü ningu toimu tolo no o kümla kila. O huthe no o shekhelu kepu tsala do kivi pesü panongu shitsü penke oshikimthe ani. Ampeu. Aqo aho anshila ngulo khile hi kichimi kaha kena tipau aqo aho ye mkhomi ye vechene. Ala ye mkaha kena tili mkhomi ye vechene. Kichimi kükümsü ala ye mkükümsü shekhe keu Alhou sükümsa küxü kükümsü tipaqo avehu pu shiachene. Ni kukuholo, apuchili azachili, kichimi khejehi, Ampeu no kumo kima aküxü xürükeu tipaqo laghi jeli no puju shirughi taghi. Hihi nono, panongu pesü, lotsügho hechesi lo va kena, ala ye mkükümsü, ala ye mküxü, ala ye mküpülü tipau pesü panongu tsena. O, ni kukuholo panongu vecheo no, kuchou küxü, alo sükümsa küxü tipaqo, o sasü küpünü khoi xünkeu tipaqo alau pi phelo apenke. Nono, ala ye mena kichimiqo xüpushu tsa penke tighi nino oshikimthe ani. Isüna, ningu kha kutupo püzü akimji jeli khije pesü, ovle nikhuva kena oshikimthe nono kümgha tsü peni. Akümla gha kukuhou no aküpüghü shipüzü akimchi shi khashi, asa tsügholo, Christmas donation küpüghü lo ke ghulo kela, Ampeu küpülümi nalo kipu shi khasüve. juvetsükemi, kutupo lo juvetsükemi kümtsü Ampeu no kümgha tsülo. Tsümla no aghi kemi, eno itaghi kutupo mla no akemi tipaqo lo kümsü shibzü itaghi o pütüta sala o kutupo lo julono. Hipampe ashekha lo ningu khiumu pahavetsükevi. Asü abza kite küsü lono, apo lo akichelo kupukutolo, Ampeu kikimiye sükusho kümtsü shou atsübzü, aloki vishiwo, Jisü punu tsala tipau lo süluke puno no kümgha tsü penike, Jisü ni khakulu jelo no khanjuni khwani. Amen. Hushe. Ighono akuko mqo shikimthi, Alhou kümla, eno akuko kümla, tomo akeu tipaqo pesü, akukuhou mlau akila pithi keghulo kila. Abisü pulena, aküpülü vecho Alhou kila jupukubzü, Alhou kümla shitsa chene. Ishighi, ighono, ningu Alhou khemena akukuhou lo mla kemiye, akichikhivai. Ipu ningu mlo akhono, ningu mlo kuchono shikimthi keu Alhou tsani. Asa tsügholo küpülü kivimi no ighono alo kipu shighi kutupo tsübzü. Itehi kutolo, asa tsügholo, hi Christmas donation shikeu lo lakh 26 eno hesasü ikuchephi. Tishi iloghivai, teuno, shikimthi keu pesü Ampeu Alhou tsani, küpülümi kümtsü lau tsani bzü. Tishi no ningu, Alhou shikimthi ghi kutla kea kini shiva kemu, au khu kije pesü, küpülümi no Alhou je pitsüni. Akimchile, ili Kalivi Disu, ikughona phelupeni ado pesü sai. pesüse. Akimchile, ili Kalivi Disu. Naghi ke lau shi. Hello. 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 Hello, check. Hello. Kümtsülau inovi. Kristo iqumokeu lo kivi petha pesü kümtsülau tsülpagani. Ithe ikjo apa chipuno alephene shiakeu, ale hipau ye David Phelps no pana hekeu leke ipu ale hipau je ye Agnus Dei, hiye Latin tsa lono, sü tsa lo pepde na pa ye Alhou wu ambeti, ike Lamb of God, hipau kiqi ye Alhou no pau beriti, vecheo no aye kha khine khitsükeu kiqi, ipu hipau ye kuchou yesü akhe, atsa kiviu, Johan atsa kiviu akhe 1 ajo 29 lono sheghilo tishi philnani. Ale hipau ye atsa lyrics hami ye ikja pa chipuno cover song ghola lono sütsa lo pepde pani, chulkemi kümtsü mghal keu shilpeni. John no Jisü pakdau cheghi keu ithulu püzü pi. Alhou ambeti, khu ayeghi kha khine pevetsü keno julo. Ino timi lakhi ithiu cheni, ikemu paye inguno akikhewe, kughengu izuno acheghi ke, ipikeu huye pake. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Agnus Dei, Agnus Dei, qui dona nobis. Alokuthu, alovilo, tamono, inikhulo, atukhudo kümtsülo, shikimthi tsülo, kughengu, Ampeu Kristo Jisü gholo hino, nongu ghenguno Alhou pulo ke, ina akighini shiveni. Shisheno, shikimthi keu, shekhe keu, akishe, agigi hupesü, okizülo khitsani. Akimithe tsala hipau pesü, nikhülo küpha tsüno. Aloki vishi, nono aza tsükeu hutoi, o timiqo pülo nighi, o achiteki le Jisü sighi püzü, o huthu omla sasü kopo shulpe kepu, atukhudo kivi nono nitsüke. Akughushu lhou keno ye, oje pipi tsüani. Küpükini no, kimiye kini no, chito ye achekeu lhou. Tsütsü yeghi pulhoksü lhou. Oli kino, niu agigihu ithulu küzüke. Ampeu Jisü kiveu, noye akimithe lhowe. Niye mithemu kemi, kupu khamla kemi ke. Ikhine kutoi kipini, Ampeu nono shikimithe tsülo. Oghungu kimithe, o alokuthu lo küpülümi gholo khitsü no küpülümi saphe aji küpülüna, isüna, ipe ithatsüpeni. Alhou tsa, aküxüpü tsa, pesüna, ningu küsaje keghulo kila. Hilehi, ochine kipüzüsü che loghulve kimi, kümtsü pülo nighi, aküpülüve cheono, mighe lono. Ni küpülü küxüzüla la, ntok thelono. Alhou sasü kütsü kime thelono. Alhou sasü küpükuno shighi, küpünu kho shighi, xülono. Ojuküvü ghenguno xül küpü shighi, nono ningu lo thala kiki kümgha tsülo pi. Jisü akivi jolono, nipu Alhou vla khunji ni khuani. Amen. Nongu no ithi achekeu toi, lo oi ina pitave kemtsa ikükütsa shaka shivenengihu, thosülo toi, ighono, tsakütsale shi Alhou tsa insipengi ono akukomqo khinjani. Ningu ampelo ighono akimchi shighi taghi, Alhou tsa hipaqo phukthopüzü, ningu shikumtokle, eno kümghatsü chikle keu toi. Khashimpeghi ningu Bible lo ideiloni. Kighenguno kumopüzü aküpülü küxü laghi hipau lo Bible vecheve püzü no. Aküpülü küxü laghi ashaghungu küxü laghi thokha la Bible hipau veche süsü ashou ye aküxü kuchou ye xümla kecho. Alhou pulo küxü xümla. Bible no ningu hukuthu eno ashekhau. Alhou tsa hipau no hukuthu eno ashekhau. Ikemu ado aghulo ki timiqo no kha akeu pula akeu shi chejukeu ghulo ki la ningu kutomo no Bible sümo keu küxü. Momu Bible no kichetsümo keu, Bible no shikamo keu küxü xükeu ghi tipau pishipo ithulu ani. Tighenguno ningu Alhou qemqo Alhou vla khua akighini shi apüzü, khashimpe ningu Alhou tsa hipaqo lo idel chije süsü ilo püzü, itaghi ningu küpülü küxü laghi lo, ningu xaxekile, ningu shikumtokile eno alaghi kichekile nge ipi püzü, akhua akighini shi eno aküpü hipaqo püghüsü keu lo. Ado akiviu eno atughu pesü ikümghatsü keu ghenguno ighono. Alhou shikimthi akeu gholo mlakha akimqo shikimthi keu pesü tsüani. Bible lo ideoloni akighini. Ningu hilehi iloghulve kemi kunala itutungu gholo akighini ghili mthana aghi nge kumaye ningu kümsü no akighini shichighi nani. Chungela, shongela, züngela, iqangela, ningu ye Alhou vilo akighini shichighi nani. Ningu kutomo no Khristomi kighenguno Khristomi ye akighini shicheni ke pi püzü no akighini shimasa keu ghenguno, momu shicheni pi keu ghenguno shikimighi aghi nani. Kuchokcho shighi akighini ghili hipau aki vishi ithi kutho püzü akighini shikelo keu shive cheni kena. Ithighi, kuthoküzü shighi, aküpülü vecheono, akighini vecheono, Alhou sasü, kubo shichekimighi aghi nani. Eno hile hitsala nomu, oghenguno, momu noye akighini ye keu kea, noye kishive thwalani kea, ipi khenji keghulo kila, hilehi aghola, ajili kütüta lono, ove thakulu kighi lono, Khochili kipu ghili aghinani. Kutomo no, akighini hipau vetha pini keu acheni. Ino pinani. Kutomo no, akighini hipau vetha pini keu acheni. Timi kutomo no, Kristomi kutomo no, Jisü ye, momu Alhou ye, Superman gha shi kümsü cheni choi. Alaghi lakhi lo ye pa ye Superman ngu no aki kheu ke. Ikemu ningu vetha kulu no tili ngu aphi kecho. Ike tiye keu no mo ningu no Superman qo ghili ithani shilai. Iron Man, Superman, Hitman, kukela kukela qo budi ningu no aghungu kulo no ithulu acheni ke. Shilu küsa, ave küsa, kütsüve kepu, küpünave kepu shi akela tile no Superman hipau no vui ghipu, nono pa kuke ghulo kela pa no vui ghipu, aküghi pu tipaqo lono osüne pheluve keu, momu okhaluve keu, osusholuve keu, titoi ningu kutomo no. Jisü Khristo ye superhero toi kümsü püzü. Iveksa la ikina, ithokha la ikina, ishuluksa la ikina. Ino pa kuwa ye pa no ighipu ithokha lono, ishuluksa lono, iveksa lono, ikha pheluve cheni ke, isusholuve cheni ke, ipi keu akighini ye tikigha shi kümsü cheni cho. Pu tipau doli kigha shi kümsü püzü timi kutomo no tipau gholau no Alhou vilo inikhu acheni. Kemu Bible lo idelo aye, ningu no akighini ipi akeu, akighini hipau ye keu kea? Bible lo idelo püzü Bible lono passage qo juapa ye kümza kumo hi ghanta lakhi kini, aikedo lakhi kini lo ye pikhamlai. Keu pimo ke. Ighono kuthoküzü shiani. Subject hipau ighono kuthoküzü shiani. Pu hi ningu takhani nakhe hiya aikedo lakhi kini kuhoke dolono keu pimo no oi. Pikhamla ke, akighini ghili Bible lono pipa tsa akeu. Kemu pukapütsa no ino keu phulu, eno ino keu vethalu keno, Bible lono keu pipa ani keno. Akighini ghili tipau pesü keu pipa ani keno, ningu ikhone shighi tipaqo küsaje keu shini. Hilehi timi lakhi Oswald Chambers ipi keu no pikeu ye, akighini hipau ye, ningu no akighini hipau ye, akighini shikeu vechewo no ithuluve keu likhi ningu ye tipau kümsü cheni. Ningu no keu inikhu kela, ningu no tipau ithulu keu, tipau likhi kümsü cheni akighini ye. Ikemu Bible lo idelo apa ye, akighini ye tighenguno ighono kuthoküzü, ike tiye keu kea pa ye, akighini shi akeu hipau vechewo no, ningu ye, Alhou ye keu keno, thonhe ishighi ithi küphalu cheni, ishi pikeu pano akighini ghili pitsükeu hilehi ithulu ani. Akighini hipau ye, kuchou lo ye ningu no akighini hipau shi akeu ye, ningu kütsü kime Alhou lo keu toi kuthoküzü ani keno tipau ye kipde. Ye kipde ke ishi pipe ani. Prayer is a reflection of the relationship we have with God. Cho. Ningu kutomo no. Ni veksa lono, ni thokha lono, aküsü lono, shipi vesüpeni shikelo no. Aghümla no, ni susüpeni shikelo no, ningu ye Alhou vilo, ni süchosü lo, ni kümghatsü lo. Ipi keu tipau doli kigha shi kümsü cheni mu, kuchou lo ye. Akighini hipau ye, ou kütsü kime, iu kütsü kime, keu toi Alhou gholo kuthoküzü shighi, ani keno tipau ye kipde, michipu ke, ishi pi ani. Pa akighini hipau ye, ningu ghenguno tighenguno atükhüdo kivi lakhi, Alhou no ngochekeu alo, Alhou kupunu süsü, ulupüzü, pa sasü, küpütsa lukeu. Khile khile shaghi pinam. Kiu kiu tükhüdo lo shaghi pinam. Aghungu kimithe sakiphe qholono, momu vecheono, Alhou huthulughi, eno aghungu küxü hipau itaghi shiqhekithelughi. Alhou sasü kupu shuluchekeu ishi pipe ani, akighini ye. Ikethono vechoi, Alhou no atsa lakhi toi kümgha tsükeghono, Alhou shikimthe no atsa lakhi toi kümgha tsüke. Alhou ipelo chulubekemu shulubekemu kümgha tsükeghono shikimthe no. Alhou niye ithokha shi ani keghono, ithokha hipau lo lono, ikhakhe lo, ilakhakhe lo, isüchosü lo. Ina avehu pu shi akeu likhi. Ningu ye Alhou vilo tipau pipito achi ngecho. Iketono kuchokcho lo Bible lo idelo aye, akighini hipau ye nono Alhou sasü kütsü kime akeu tipau ye kibde keshi pi ani. Asato kümlami Jisü Khristo mtha kempa punaghi atsala lo ghuthu pungu, kuku shaghi pana te inkhu nyu zane, iketi khunong qo veu tsala pa ingeti nong no vethal vetsü. Atsala lo ghuthu pungu kuku shaghi pana mkhesine ipeghi kelo no ilo kikto dolo pana ye, atsala lo ghuthu pungu achine kilo püzü akighini shingeza. Momu atsala lo ghuthu pungu nono khile khile chep namu akighini shingeu ayeza. Bokancho. Ye kuchou Lhou mtha kempa punaghi akighini qono chi akhoto shi kümsülu chegha ye. No ye ni ye atsala lo ghuthu kije hi Alhou sasü kupu shulu chengya. Akighini vecheo no Alhou püsalu chengya. Alhou gholo kütsü kimelu chengya. Atsala lo ghuthu lakhi kemu inkhu lu chengemu kya. Momu atsala lo no ghuthu kije ye Alhou sasü kupu shulu chengya. Otokha la ikeno, oveksa la ikeno, oshuluksa la ikeno, no ye Alhou kümsülu chengyo. Olo kivi tsala la, okumto tsala la, nono vitha keu tsala la, ye nye keu avi pu shamo keu Alhou vilo, akighini shimomu kumu kumo, ipu ithokha tsala la no, iveksa tsala la no, Alhou vilo inikhu nike ghenguno, epi njo ye kümsü püzü, akighini shichemo keu. Cho. Kima akighini pe akeu ye, navi pu sha akeu likhi Alhou vilo pinkeu tipau vehu tsa kumoi. Kima akighini vecheo no kuthoküzü shighi Alhou sasü kupo shulu masa, kütsü kimelu masa keu vehu shighi hilehi ithulu ani. Akighini hipau ye Alhou sasü vejo keu toi. Alhou sasü küpsü akeu kecho. Kuchou sa kau lo juke ghula kila akchiu lono. Tungkup mqo no momu achine mqo no küpülü mqo züqho shighi Alhou pütsa chekeu shi chekecho. Panongu ye veje Alhou sasü Alhou vilo itehi ningu no, avepu shi akeu toi, nimloksa nimlok met popesü Alhou vilo pilo akeu toi, panongu ye pilu chengu ke. Kemu tungkup mvecheo no, momu Alhou qemiqo vecheo no, achine mqo vecheo no, Israel mqo züqho shighi, momu Alhou timiqo züqho shighi Alhou vilo inikhu chekecho, on behalf of God's people. Kemu Jisü Khristo no ighive kit khau ye, tipau hu shikimthe vetsa no itehi ye, no lüthü, ni lüthü. Direct la, vejoi nono, Alhou vilo inikhu lupe kipu shighi Jisü vecheo no tipau khakhiva zage. Tighenguno itehi ye, akhu kighini hipau ye, Alhou sasü, akina aki kini khepesü no, vejoi, pa vilo, pa sasü kupo shulu nikeu, eno pa sasü küpütsa lu nikeu, tipau vehu shivai. Ningu ye vejoi akighini shange shakeu kethono, akighini shikeghulo kilo, tlehi elements qo. Akighini pagho pakhu aye angine. Cho. Kethono akighini vejoi shange ono shive keu tipau keu kumo kemu. Akighini hipau shikeghulo kilo hi thazü taghi. Ningu pula ithi kipapüzü olupeni shakeu ye akighini hipau shikelo, akighini paghi pakhu aye ange thono. Ina pügha akighini shive chekeu vehu tsa kumoe. Ina hilehi, isina, Alhou tsa pini keghulo kila, akighini shi akela, nongu ye kishi chulu kea. Nye ithi thano nongu pula no tipau, akighini ini püzü, itsa hipau ini pe inke ghono tipau ghola no nye akighini shikecho. Ke ina akighini shikeu lo atoghoshi Alhou shikimthi keu tsüpaghi. Pashe lono Alhou ye khiu keno, akughushu Lhou, ajekipi Lhou, kime kini Lhou, küpü kini Lhou, khakulu Lhou, pau attributes, pa ye khiu keno, pau pesü, pau glory tipau pesü no pitsükeu tipau lo akini shi, akighini, akiniu. Aküthüu no, pa ye akimthe Lhou, kemu ningu ye mthe mla chikimi timi, ningu ye kupu kha mla chikimi timi kehu, Alhou vilo ikipini khitsülo, ipi ni eti, confession. Ikhini ikto ikipini pa pesü ni Alhou vilo pikeu. Pashe lono, Alhou vilo aghungu kimithe, khusüno. Pashe lono, Alhou timiqo shou kükümgha eno ishou, ino Alhou tsa pini shi akeu lo. Alhou pilo aküka akumto isipeni keghenguno eno chikulumiqo pilo no Alhou tsa, aküpülü lono mighe lono, kümgha lu pini keghenguno, tishi inikhu kecho. Akikithi. Akighini shikela ningu lo Alhou kutholo hipaqo Alhou ghi, Alhou sasü akighini vecheono kupu shilumasa keu angine. Ke hiye ilo kütsü lono kumo. Kemu Bible no shikapa keu ghenguno, nye tipaqo lono nye shi akighini shikecho. Ningu kutomo no tipaqo lono akighini shicheghi nani, ningu kutomo no da tipaqo lono akighini shimtha kemi ghi aghi nani, akighini ghi hipaqo lono shicheni shapila keu ghi. Isina Alhou tsa hipaqo shi ningu küpsa jukeu ghulo kila, akichi khiveni kemi ghi aghi veluve. Küpülüme pa ingemo ningu amqo aloji kütüta kecho. Ikehu isina ningu kümtsü püla naghi Alhou tsa hipau mighe lono, ningu küxü la kükümgha thoni ishi ighilu püzü olupekeu shini shiani. Jisü no Luke atsa kivi akedo, 18 ajo lakhi lo ishi pesikeu ithulu ani. Alhou kuthulo, inikhu peni kighenguno ipi atsa tipau ithulu anicho. Pa khopemiqo eno pa pape chekemiqo püla naghi Alhou kuthulo, inikhu peni kighenguno. Nono kümsülu kela no inikhu peni keu pa kumoe. Nono avepu shi akela no inikhu peni keu tipau tsa kumoe. Kemu Alhou kuthulo, every day. Alhou kuthulo inikhu peni ye pano ahole tsa hipau pesü pa khopemiqo vilo pei ishi pikeu tipau tilehi ithulu nani kecho. Ike Alhou no hipau pe akeu ye, akighini vecheo likhi no ningu ye Alhou sasü kütsü kime, Alhou vilo küxü ye kiu keno lekhi pesü pie püzü, Alhou ye kiu oghenguno kiu ighenguno kiu keno kuthoküzü shighi, ithipeni kighenguno Alhou no aza tsükeu hipaqo ithulu ani. Akighini hipau shikeu vecheono, ningu ye Alhou sasü kuthoküzü shighi kütsü kime lu nani. Pidani kehu atsa hipau yakhodo shini kümsülu ani ne. Ashi küxü lo papu kümsü jukela. Hilehi ningu hiji hilongu ani kemu, ningu kümsü kilekthi shi amo nani. Asa kütüta, akibo alagha kütüta, akümla kütüta. Kemu aküpülümi kighenguno ningu kümtsü, tagha khani shiva kighenguno hilehi ilo kümqo ani kemu, hilehi ningu no aje mtha kemi kümza aghi nani, ningu no ajo akithe shi ithulu kemi kümza kumo ilo qa aghi nani, kümtsü itho tokha mono shi. Ikemu nono ithi chekemi, nono Alhou kuthulo sasü kusholu chekemi, küpütsalu chekemi, ajo aje ithani, khuno cycle ithani, kiu mla cheni keno ithani lai. Pali ye kiu toi kemi keno, Alhou lo shi ningu je ithikile ani shi. Ike tiye kiu ghenguno mu, Alhou kuthulo, nokuje ye kusholu acheni, küpütsalu acheni lai. Kije kusholu, kije küpütsalu kela timi tipau pali ye kiu toi kemi keno, ithi küphalu ve thakthelu lai. Kemu nino kusholu chemo kemi ye, akuko mshagha pinamu, nino küpütsalu chekemi ye, pa ye kiu toi kemi khuno sala ngo ani kiu shekemi keno ningu kiu mu ithi chemo no shi, ki titoi ke choi, akighini hipau ghi choi. Kije hi ningu no Alhou sasü, akighini vecheono kubo shini keno. Tije hi ningu ye Alhou ye ighenguno khu keno, kiu keno. Ni ye thoilo the, thoilo the, thoilo the. Alhou Jisü sasü tishi kütsü kime lu nani. Tono akighini hipau ye, Jisü no pi akeu ye, akighini Alhou kuthulo, akighini shipeni pi akeu ye. Alhou ye kiu keno, thonhe shighi, ithi küthelu peni kighenguno, Alhou sasü kubo shi peni kighenguno, aza tsükeu, hipaqo ani. Bible lo, hilki kuma kemu toi, ine shili phisüve keu lo, atughu Thessalonian mi yesü lo, akedo 5 ajo 17 lo phisükeni, tamono, inikhu lo, tamono. Aza kütsükini, Alhou kuthulo, atughudo kümtsü lo, shilu kivi lo, shilu küsa lo, tamono, inikhu alo. Tamono Alhou sasü kubo shi alo. Tamono Alhou sasü aküpülü vecheono kütsü kime thelpu thoilo the, thoilo the. Alhou sasü shi kubo shi alo keu tipau hilehi ithulu nani. Colossian mi yesü akedo 2, 4 ajo 2 lo ishi ithulu ani. Akighini lo tamono ntotoi shi alo. Ntotoi akighini shi alo. Tamono akighini shi alo. Ipi keu Bible lono pitsü ani. Luke atsa kivi akedo 11 ajo 9, 10 lo ithulu akeu ye, khulo, Phulo, eno kukhulo. Ask, seek, and knock. Hiye aza tsa keu kine. Akhua kighini vecheono khulo pi ani, akhua kighini vecheono phulo pi ani, akhua kighini vecheono kukhulo ishi pi ani. Ninguno Alhou sasü kubo shini keu ye akhu kighini vecheo likhi kine, akighini vecheo likhi kine. Keu ningu ye akighini poghono akhoto cheghi ikhilumasa. Akighini hipau kikhi, momu kimiji, meka ye kiu kea. John yesü, John atsa kivi akedo 15, ajo 5 lo tile hi pikeghulo kila ninguno atsa hipau ye akivi shi thani. Jisü no pa ye atsa hipau. Pa atsa hipau gholo ningu ye aloka lakhi kehu, aloka no atsa hipau gholo kütsükimi mo ketakhila ye, ni kutoshi no ningu ye athipithive mla pikeu tipau kiche kipele hi atsa hipau vecheono pikeu ithulu akeu lo, akighini ye ino pivekeu toi. Alhou sasü kütsükime, mtokthe, mtokthe ankeu. Alhou sasü kupunu khoshighi xünikeu, eno kükümgha khü xünikeu tipau akimiji tipau kecho. Akighini vecheono ningu ye Alhou shekhilumasa keu tipau ghi ithulu ani. Leshele aki kihi 103 ajo 1 lo, Alhou shekhenikeu veu tsa tipaqo lo lehi pikeu ithulu ani. Ike ninguno Alhou shekhe pi no she praise and worship la, she no mla keu tile likhi no ningu ye Alhou shekhilumasa keu, Alhou shekhe keu le phemasa keu, tina Alhou shekhe kughashi, Alhou mla keu kughashi likhi kümsü cheni kemu, akighini vecheono, akighini vecheono, Alhou mla lumasa keu ighono akhoto shi lehi Alhou tsa hipaqo lono ishi pitsükeu ithulu ani. Akighini vecheono xakulupu tipau ghi ithulu cheni. Ike hilehi Apostle mi akedo 2 ajo 21 lo ishi pikeu ithulu ani. Khunono Ampeu je kuluni keno tipaqo ye xaluve nani. Kini ye Ampeu je kukeu, particular Ampeu Jisü Khristo je kukeu likhi kumopu akhua kighini vecheono. Akhua kighini vecheono pa sasü kubo shilukeu pa je kulukeu lo xakulupu tipau acheni. Ningu ye mission field kha khipa ani. Ningu kimiji ye kuoti, pa havena akimi. Xakulu ithulu peni keghono akimiji tipau khipüzü. Ningu kutomo no akhua kighini vecheono tamo püzü. Xakulu pavena akimi tipaqo xasono Alhou ye kipilo süghini keghono ningu ye tamo püzü shi, ningu kighini vecheono inikhua keu ye akimiji hipaqo ani kecho. Akimiji eno akighini lo aküka keu momu akighiniu ameka ye keu kea pena shaba tile hino shikipive acheni. James yesü 5, 13, 16. The Bible references na kümza kumo keu nye ti kümsü ye phisü khamla na ngine ishi keu nongu no, kutola ye yekthil püzü akilana tipaqo ishi phishi keu shi lo mgha na nge. Shikipivi. Ningu no ithi ani ke, khua kighini hipau vecheono, timi küxü lo, ashi aghungu khü laghi lo, shikipivi kümla Alhou no mla chekeu. Ihi kümsü akighini vecheo ghongu likhi no. Ighini ngini akhua kighini aküpülü vecheono, Alhou vilo pipto kelo shikipivi hipaqo acheni. Hebrew yesü 4:16 lono ithulu akeu ye, Alhou küpükini phulu nani, akhua kighini meka eno tipau kimiji ye, kihonomu Alhou küpükini tipau phuluni keghenguno, ishi pikeu tipau hi ithulu ani. James akedo 1, ajo 5 lo ithulu akeu no, Alhou lo kütsü, timi khuna la, alo kütsü mikhe müzü ani kisha. Alhou vilo khulo, alo kütsü tsüchekeu Alhou vilo khulo, ishi pipe ani. Tisha ye Alhou no, alo kütsü nono, kümsü chekeu nguno vekiyeghi Alhou no, alo kütsü vethakulo tipau pesü, o kümgha sü nani ishi pipe ani. Akhua kighini hipau akimiji akikhi ye, Matha atsa kivi akedo 26, 41 lo. Thekhi lupeni ke küka ithulu nani. Power to overcome. Ninguno, aküpülü ghi shisha hipau ye, akhua kighini küka vecheo likhi no. Tagha Saitan mqülche, tagha Saitan kümla kütha, thekhi lukepu ighi cheni. Tingno lo kümza kumo anye, kemu ti kümtsü ye, ino shili vekeu toi, hi aike do lakhi dolono, kiu pimo kecho. Kemu hipaqo akighini shikeu vecheono, Alhou sasü akighini vecheono, kubo shikeu, khukeu vecheono, akighini meka, ino akighini küka, akeu hipaqo anye. Ningu ye hipaqo thonye ve thalma baka vechoi, Alhou vilo ini khuvekeu likhi kethono, akighini shikelo Bible lono, akighini ghili, akighini küka ghili, akighini meka ghili, tipaqo pipa tsakeu ningu ye, hipaqo ithi lo, tokhalu chomo kecho. Kemu akighini shikelo. Ningu no akighini shi akeu lo thime kümza kumo. Tilehi involve shive anye. Tilehi anye. Keu hipaqo ningu pelo naghi vethol peni shi anye. Tisha ye daghi, ningu ye kishi ningu khuma sa kea, how to pray. Lai. Ye pastor ni akighini shi thangi no kuno shi, pi ani kepila pi kümsa ghi velo veke kemo, kunala, akighini shi mtha kimi ghi aghi ngihu. Koto shi ghi, tipaqo ghenguno ghi, atsa hipaqo shi pima sa keu shive ani ngihu. Nono thonye ishi ghi akhu akighini vecheono, akighi hipaqo ithi ghi, Alhou pütsa lu cheghi ghi yetaghi, amlo tukhono, kunala, akighini pichi kemi, akighini shini shimo kemi, ani pütsa kine. Akighini apaye ghono amlo iduve chekemi ghi ani pütsa kine. Azuve chekemi ghi ani pütsa kine. Ikeu tipaqo ghenguno ghi akhoto shighi kümsü lo ane. Ishikeu kha akighini vecheono chi. Panongu ghenguno kümsü lo ghi atsa hipaqo inspire shiani. Kishi inikhu kepu kea. Johannes atsa kivi akedo 16:23 lono pi akeu ye, khoto sheghi, ningu no akighini bo shikeu ye ningu ye, Jisü je lono akighini shima sa keu sheghi lehi pitsüpa keu ithulu ane. Ibrimi, 11 ajo 6 lono pipa keu ye aküpülü kaha kela ye timi keu nomu Alhou lo pu shimlai. Without faith, it is impossible to please God. Ikehu ningu no akhu akighini shikelo atuqu lono ti Jisü je lono ningu ye akighini shima sa. Akiniu no aküpülü hipau ighono akhoto ki aküpülü hipau ye keu kea. Toluvenani, shiluvenani, thekhiluvenani, Alhou no kümgha tsünani ipi keu mu, kümsü chile jukeu kaha püzü. Aküpülü vecheono Alhou vilo lajulu keu tipau pesü no aküpülü. Hipaqo ange chekeu. Alhou zülo ighini kela nono, ololo, olikeu pülü püsa, Alhou pülü püsa la doubt. Ei, na Alhou vilo ipa akighini shi angemo, Alhou vilo iküsü shi püzü pa angemo, Alhou ye iküsü hipau shi püzü angemo kepila. Aküpülü kaha kela ye kishipu ningu ye Alhou lo pu shiluni kea. Tono Ibrim, hile hi Ibrim ye sülana, pi akeu ye aküpülü hipaqo no akhoto shighi ithulu ane. Aküpülü kaha kelo ye Alhou mlo kikhipu shimlai. Keu ningu no kono akighini shingina. Alhou ye ikime sünani. Alhou ye ikümgha sünani. Alhou ye shipivi sünani. Ipi thepeshi ghi Alhou sho bukhu pe püzü. Alhou vilo inikhu masa keu kono akhoto shighi kümsü lo ane. Inikhu ange veche inikhu keu tipau likhi kumoi. Kemu nono inikhu akela, inikhu akela, ningu ye hipaqo mütsümishei shighi Alhou lo khipüzü. Akighini hipaqo ithighi Alhou lo akighini shilu masa keu ane. James yesü 4:6 lo ithulu akeu ye hile. Ikemu pano kupukini alau tsükeu, tsükehu. Kuchou yesü no ishi pei. Alhou no akheküzami lakhave cheni, ikemu akhokighemi lau kupukini tsücheni. Mütsaivu kemi. Momu mütsaivu ghi Alhou lau uluma sakeu. Tipau veu tsa pitsani. Ningu no ithulu ani ke Pharisee mi no akighini shikelo Bible lo pitsakeu ye, puthugho püzü hula. Pakipe khepüzü ghono akheküza shighi. Niye 13 ajiplo tsücheni, yetsüni tsüghü kutola ghi niye 13 tsücheni, niye atsala lo uthu je akighini shicheni, niye Sunday lakhi ma kuhove tsüchemo. Ipi akighini shi akela ye Jisü no pikeu no, achokulo, akimpe khemo püzü, ye Ampeu ni axini mike ikime tsülo ipi inikhu akeu tiu no, Alhou zülo achipi kaluvekeu, tipau Bible lono pipa tsa ange kumo. Alhou no avepu shi akeu ye, pa zülo ighi kelo, mütsaivu ghi akhokigheu shighi, akhu akighini vecheono, pa zülo ighi luma sakeu, tipaqo, ningu no akighini shikelo hipaqo alolo alughi. Ina akighini shi akela ikighithi shou, iloktsü shou, ikai kini shou. Nya akai kini kutomo pighiche kemi, ina aza tsükela, ina pikela itsalu chekemi, igholu chekemi. Ipi nikucheni no alolo che aghi, Alhou vilo akighini shikela ye, Alhou tsa kiqi lo ye te, Alhou ye te, nijo kighini ikhilu tsa animo kena, te nono ina vethalu velo. Keu akhu kighini shikeghulo kila, nikujo lolo, akho kighi hipau, Alhou ghi mütsaivu kemi shighi Alhou polana nijo mlo ithulu pe masa ke. Ighono akho toi. Jude akedo 1 ajo 20 lono ithulu akeu ye aghungu kimthe lono inikhulo. Aghungu kimthe sümo püzü, aghungu kimthe kichemije kütsükaha püzü, nikujo ikishi Alhou vilo Alhou pulo lono inikhulu nikea. Itono ipo pesü ino nongu tsünani ke kemu te akho api kine. Kima aghungu kimthe ye kuno sasü khicheni te. Akhine shichekemi, igho igho shi khichekemi, niu na khoto ke, niu na kimchiu ke, ipulo kuma ma, chomzu chomzu keu, tipaqo ghola khicheni keu. Jisü Khristo ye keu kena ithive püzü ikha kulu kepi ithive na, Alhou sükümsa shighi, Alhou pulo, Alhou tsana keu ishikapa ani kena, tipaqo pape ghi, msa khoko shighi, Alhou pulo khünshikemi gholo acheni kea. Aghungu kimthe lono inikhulo pe akeu ye. Veje aghungu kimthe inikhusü no Alhou pulo lono inikhulu ve pingit po tsakmo kemu. Iküxü pasüghi ni akivi shi khana. Alhou pulo lono khana. Alhou sasü kupushima sakeu shighili hi ithulu ani. Philippian mi ye sakedo 4 ajo 6 lono pe akeu ye shikimithi keu mlo khapüsüna. Cho. Shikimithi kütsügho lono akighini eno akupulo pesü Alhou lau khinjilo. Ningu ayeghi lo mpa püzü. Ino khuna la lau kwa la akümla kivi kiti shilu kela timi tipau ne chile chile püzü. Ipu imu. Mama akijeu, madam, hi ghono shikimithi ana ina avesa kela, ina thoka sha kela, no, no. Ikimiye tsike, nono ikhakhe tsike, epi akisheu tsikela, shikimithi keu tsikela, khunomu amlo ide chekeu nye ithulu mpe. Ekemu alolo, ighono alo punni keu, ighi cheni keu kumo. Ki tihu toi, ya ighi lo mpa puna ghi, tishi kümsa gha ye Alhou no, ningu küxü lo akivi mla tsa keu lo ningu no, tipaqo pesü shikimithi keu Alhou tsüghi. Alhou vilo inikhu kela ye Alhou ye kushe, pamlo qhimoni kea. Keu ningu no, akighini shikela hipaqo alolo aghi. Kuchokcho shighi, shikimithi keu pesü Alhou tsüghi, ningu ye Alhou zülo uma sa keu shighi ithulu ani. Mathi, atsa kiviu akedo 6 ajo 7 8 la li jukeu lo kilo. Kughou nongu no inikhuni keno, khalaomi toi, akiqi kaha keu tsa chilo pikevilo. Khalaomi pakete Alhou mtha kimi. Kughengu panongu ye atsa kutomo eno kushou pikeu no Alhou no chilu tsü ani ipi kümsü cheni. Panoqo toi shikevilo, kughengu nongu no kiu avepu shinani keno, nongu papu lau khumphi zü no paye khoi ithi ani. Etishagha ningu ye pano ithoka ithi ani yono ningu pavulo akighini vechuno khumo venkyo. Tighi injulu kepu lakhi ani le. Kemthi kumo kecho. Ningu ye kighengu no Alhou vilo akighini vechuno Alhou vilo inikhu cheni kea. Tipau kighi ye Alhou. Ina avepu shakeu thokha oula ani ke, nono ikümgha tsü nani ke, nono ikümgha tsü nani ke. Nyo shou pukha ani. Lai, dependent. Nyo shou pukha ani, o sümo kela ye, nye keu mshimla keu, aküpülü pe phe phe lu keu mchikini. Ketono Alhou no mtha keu ghenguno ningu ye, pavula, paghüta ani keu kumo kecho. Pana za ani keu ghenguno paghüta ani keu kumo kecho. Kema Alhou no, ningu pele shipini shakeu, ningu pele pa phui ghena, khua kighini vechuno, aküpülü vechuno, pa sasü, kütsü kime püzü, pavula inikhu pe inishikeu, paula kushi tipau ani kecho. Ngihu, asato kümlami toimo püzü, Alhou no, nikujo no ithi akeu, nikujo no avepu shakeu pano ithi ani kemu nikujo pula naghi pavula khuighi pini keu ghenguno aküpülü vechuno, hipaqo acheni akeu. Kuno ningu no, akighini shinikeno Alhou tsa hipaqo no ningu shikapa keu vecheono, tipau gholau no, akighini akiqi hipaqo ithighi ningu ye akighini shima sanani kethono, inapugha timi no inikhu chekeu ghenguno, chungela, shongela, zingela, inikhu chekeu ghenguno, ahipu shiakela inikhu chekeu ghenguno kikumopu, Bible lo ye akighini hipaqo ghono kuthoküzü shighi, akighini ghili hipaqo pipa tsani kecho. Kuno kighini momu Alhou ye kiu toi kemi kighini pa ye ikhiu tsücheni kea, shaye. Nikujona akighini shiakeu kümsü Alhou ye ikhilu monani kene. Kima Alhou ye nijo church ba nani kecho. Pano inikhu akeu, lino inikhu akeu, pa ye kutoi kemi, pa ye kishi khüche kemi, pa ye ashi gholono khücheni kea, aghungu sakipi gholono khücheni kea. Kiu toi kemi no pavilo akighini shiani keno tighi ghono akhoto kecho. Nkihu hipau lakhi kini shi Bible no pitsü akeu, hipaqo ino pisüsü shipi kini shiani. Chronicle akiniu, akikithi, yes, kaku akiniu lo, 4:17 lo, hile hi Alhou no pikeu no, iu timiqo no tsala iu timiqo no akho kighi shipüzü. Ilau ighi aye, panongu khini pipheghi ilau ighi aye, ino panongu kighini chilu sünani, ino panongu shipivi sünani pikeu tipau, atsa hile hi ithulu nani. Kishili ino, tila pithava kemo, akho kigheu, mtsaivu keu, mtsaivu kemi, xü kemi. Pazü lo ighini kelo likhi no, momu pazü lo ighini kelo likhi no, akho kigheu shivi keu tipau vehutsa kumo kene kemo, tsala kipe tsü kha keu lo nikujo ye Alhou sükümsa, akho kigheu xü lughi, Alhou zü lo ighilu masa keu vehutsa kethono, kishi xüni shikela, kishi la, chuni shikela, shoni shikela, kha püzü Alhou zü lo ighini kelo no, mtsaivu ne kemi toi, khokhoshi, pazü lo ighi keu tiye nikujo ye. Alhou pishi kha inga sha nge mjo likhi njo pishi khikeu shive aghi nani ke. Tipau tsa pe amoe. Alhou zü lo ilo ighini kelo likhi no, Alhou vilo piptoni kelo likhi no, akho kigheu shingi tipau tsa pe amo pu. Aküpülü ghüzü lo, nikujo ye kishi mtsaivu püzü, akho kigheu khükha no, Alhou zü lo ighilu masa keno, tipau vehutsa la pe ani kene. Khakulumi, avepu shiakemi ghenguno, ishi pi ani, akighini. Alhou no tsülu tsünikeu tipau vehutsa la ke initially pithave keu toi. Mission field lo, momu nikujo kibo lo. Christian ke pe ani kemo, aje ye Christian ke pe ani kemo, khamla veni kemi kutomo aghi nani, momu khakulu tipau, iu shiva ke, momu iu shini ke pi, tipau khakutha lumlo no akimi kutomo aghi nani ke. Akighini tipaqo ghenguno. Shikighulo kelo Alhou no, khochile sünani ke pikeu tipau, hile hi Joel 2, 32, eno Leshele 86 ajo 7 hipaqo lono ishi ithulu nani. James, 5 ajo 11, atughu Peter 3:12, hipaqo lo jukighulo kelo no, ithulu nikeu ye, küpülümi, momu ami kuchomi kighini lo, aküka akeu tipau tsa pi pani. Ke ami kucho shi püzü, ami kucho shi khana, Alhou pulo khü khana, Alhou sümsa ghi khana, akho kigheu khü khana. Alhou vilo inikhu aye Alhou no timi tipaqo kighini ikhilu tsüno, khochile sünani ishi pi pani. Eno chocho shighi pülü püzü thonhe shi pülü no, Alhou vilo inikhu keu lo, aküpülü vecheno Alhou vilo laju keu lo, ishile no phisüve keu, Hebrew mi 11:6 lo. Aküpülü vecheono, Alhou vilo khukeu lo, Alhou no tipaqo kighini khochile sünikeu tipau vehutsa hile hi pitsükeu ithulu ani. Eno itaghi ithulu akeu no, kutoi kemi kighini khochile sünikeu apeno shipa Alhou pulo lono, inikhulu kemi kighini khochile sünani keu tili ithulu akeu ye. Atughu John 5:14, 15 lo ino phisüni. Nongu no Alhou lau amlo kuloghi pu akeu ye hike. Nino kiu kiumu pa pulo lono khu aye, pano chilu sünani. Ningu kutomo no, ni pulo ikhi kümsü püzü no, ni avipu shi akeu ikhi kümsü püzü no, tipau gholo no ningu ye Alhou püsa cheni kemo. Akighini hipau ye two way communication kecho. Akighini hipau ye nono Alhou püsa nani eno Alhou no ipüsa nani ke. Ino Alhou püsa nani eno Alhou no ipüsa nani ke thono. Ino kiu pikipu shi ani no qo pive pu tava, ikitpo dulkhi kumoe. Chu, ino avipu shi akeu pi pikhava ake tava. Hipau do nashi hoveni, Ipi kumo po, ina Alhou pütsa kela, Alhou vilo pe kela, Alhou ye kiu nyukjo vilo pe ani kea. Nyukjo vilo kishi khipeni shiani le, kishi pulupeni shiani, kishi papulo khükhülupeni shiani kena, tipaqo hu nyukjo vilo pine ngena Alhou ye ne. Ike thono nyukjo na vepu shiake, ki zave pu, amen shive na tava chu, pamo kho ite hiye, ina pikivi thakhi piva ke, pano ite hi ikimagha sümasa. Te wrong ke cho te kumo keu kighini shawa. Kemo, hipau Alhou pulo lo ni khulu masa keu ye, ina Alhou vilo pe ani pu Alhou no ipela keu shipeni shiani kena. Kishi khipeni shiani kena, kishi pulupeni shiani kena, tipau gholau no, Alhou vilo pasa sukubo shilo no, palau no khokshile tipaqo, ighini lo ni ke thono, akighini ye, ina pügha akighini shepüzü, kheveni keu kumoe. Kutoi keu kighini, kishi keu kighini khochile tsü chinge pena shaye, aghungu kimithe vecheo no ningu saphe püzü Alhou pulo lono inikhulu pecheni shipipe. Romeo sake to tache, 26:27. Nye kishi inikhulu ngela mthai kema Alhou ghungu kimithe no. La, ipilo no Alhou pulo lono inikhulu pecheni. Pau sakphe kholono. Tighenguno Alhou kuthulo ningu no akighini shingela, aghungu tipau khusulo, aghungu tipau khusulo, aghungu kimithe khusulo, po, aghungu pulo lono, ipilo no Alhou vilo inikhulu pelo, Alhou sasü kubo shulu pelo. Shi ningu ye Alhou vilo, aghungu kimithe khono shi, pa pulo lono, inikhulu masa ki, ighono, akhoto shighi kümsülo ani. Akighini ye aghola hela kütüta. Ighengu iu lüthighengu likhi no inikhulu masa keu, aqo haghengu no inikhulu masa keu, pahavi no akimi ghengu no inikhulu masa keu, momu sakiphemi, ashilo aghulo sakiphemi ghono inikhulu masa keu, tipaqo ite kümza kümangimo, tipaqo kümtsü ti ilo ishi bukeu shimo veni akemu. Akighini khu ghenguno inikhulu masa, keu ghenguno inikhulu masa kena, tipaqo kutomo ani ikemu te ningu no, ithi ani keu ne ti tipaqo lono detail shi lo mo vene. Ikemu itaghi, akighini la vekha kugha, keu no ningu kighini tipaqo lo lakha kugha süghü cheni kea. Hipau ye akhoto shighi ishi ningu pilo no ini lono, nikupulu shikumdol peni keghono ishi pitsüni shiani. Achakha kudo iqicha kene. Hindrances to prayer, ishi pi pani we. Ningu no akighini shi acheni kemo, ado kutomo lono ni kighini khochile mo vekighi ave cheni. Ketiye ningu no, ye ne inikhu apu Alhou ye kushina, ikighini khochile süchemo kea, momu khochile sümo va kea. Alhou ye akini bo va kea, Alhou ye zau va kea. Ningu ye bdelau no Alhou unkuve cheni ne kemo idichile si pu iküxü pasü chejü masa keu kutomo ishi ani kecho. Ike Alhou no atoku shi akighini insü chemo keu ye, momu khochile chemo keu ye, akhine. Number one ne. Akhine. Kughou akivimi no inikhuni keno Ampeu no initsü cheni. Akivimi pe akeu keu no mo Alhou pulo küxü xü chekemi. Ami kucho küxü xü chekemi. Akiki küxü xü chekemi. Alhou za kütsü Alhou no shipeni shi chekeu pukapütsa no xü chekemi. Akivimi. Ipi pisi pe ancho keu. Tipaqo no inikhu keu lo kila Ampeu no panongu süsa chiltsü cheni. Ikemu Alhou küsami lau no paye puto süve cheni. Ahole. Cho 5:29. Nikujo ye kiu mqo lo ngo püzü Alhou vilo inikhu cheni kea. Ningu no akighini ve thapini ve chekeu ye la akhine hipaqo no ningu tsügha pesü ngo ani püzü, nigho shi gha Alhou pulo keu kela mtha püzü, achina keu kela mtha, Alhou tsa keu kela mtha. Nigho shi kha püzü, ni veksa lono, ni thoka lono, ni shuluksa lono, Alhou vilo ni kimesü lo pi inikhu ke, Alhou ye tekishi. Pe ani ti Alhou tsa no pe akeu ye. Te nikujo timi kivimi shilani shilamo ti. Lai. Tipaqo ghenguno akhine hipau no, ni tsügha pesü ngo püzü, Alhou laghi phumo no, nigho shi kha no, ashi pulo khü kha no, ashi ne tine ithulu akeu tipau jumne ghi, Alhou vilo ni kimesü lo pi ke kishi no Alhou ye ni kighini khochile süni kea, Alhou tsa no piva keu choi no pe amo kine. Wrong motive. James 4 ajo 3 lo. Nongu no khucheni, ikemu tipau ithulu chemoe. Kughengu nongu no akumou lono Khukyo hoi. Akiqitsa. Ati ningu pala mla le shi vethalu bengyo no la akiqitsa. Ki tele ba kyu ye akumo lono khuchini ba kyu ku no mo. Ya mpyo nye aeroplane lakhi avi bu sha nye aeroplane lakhi zile bi kukila alo ye te aeroplane ni kmasna ni mo kya. Tete akiqi kaha keu ghola no nya akiqi nisha avana shipchoi. Ikihu wrong motive lai. Kümsü kala nono khuna la kono mthia chini. Timi tipau no lo kumshi momu kuna kila timi tipau isla ba ka kono o kake choi, kake choi. Ike nyukjono ya lo na ikiqi chulsina inge ono timi ubo pithivelo. Ta chiplo na kirin shila nimo ti, te wrong motive na shila. Ya lo iksa hu bo no, aka kini uji je khange, pa ka kini bo kumtsi yu shilve pe lo be akirin shike te, a chiplo na kirin shila nimo ti. Alo ye ti to ye kirini khoshila sina nimo ti. Alo lo nyung no, akükümsü lhoksa khapusu, aküzü kumomo, iu shiven shikeu tipaqo kükümsü khapusu Alhou vilo inkhu ke, Alhou ye ningu kümgha sünani kesha, Bible no pi akeu ye tiye mo pi ani. Akumo lono khukehoi tighenguno, ngosü kümla ghapi qini ye khucheni ke, cho. Tiye nongu no ngosü kümla ghapi qini ye khucheni ke ghenguno, Alhou ye tipaqo kighini khilemu khochile sümona ngene, ishikeu. Akighini shikeu ghulaghi, Alhou pulo lo inkhu lo masa keu, alolo ami kuchou aki kipighi no, aghungu kimthe sakipe kholono, khano, tipaqo lono, Alhou vilo inkhu keu no, Alhou no, ningu kighini khochile süni kutuani. Inke thono, ningu lo le ipaqo khapu ghi Alhou vilo inkhu ke, kishipu Alhou ye ningu kighini khochile süni kea. Akipimi khitsümo püzü. Kütami kipimi khitsümo püzü. Alhou vilo inkhu keu ghi Alhou ye akighini chulsemo bani. Cho. Nikjo ye Alhou vilo Alhou kuthu akighini shi achengemo. Hubo kipini khitsümo püzü. Inikhu ake takhila ye. Mo bani na Alhou no. Mark atsa kiviu. Chekha khe 25, 26 lo. Kugho nongu no akighini shini ye puthugho keno. Khuna no shou amlo kiqi kumo aghi aye pevetsü lo. Tishikeu lono nongu papu kungu ghala kau ghi nongu kipimi khivetsü nani. Ikemu nongu no akipimi pevetsü mo aye nongu papu kungu ghala kau ghi nongu kipimi pevetsü mo nani. Alhou ikhine khitsü lo, ikipimi khitsü lo pi ani pu. Alhou vilo kimiye kütsü no ikhine khitsü lo, ikhine khitsü lo pi ani mo. Ye olo shipimi pa keu nono timi hubo ju, omlo khilu chomo keu, aghai de che keu, akhui de che keu, timi tipau kipimi pa khivetsü lo, titkhau no Alhou no kighini chulsü nani. Ilkhi ipulu pivikeu, kükümsü mlo khapusu, kha ake takhila ye, khile hemu ningu ye, Alhou kighini, momu akighini tipau Alhou ye ningu khochile süni kutomoe. Keti nishili, pithave keu toi, zame kükhau ngo Pharisee kuma toi la, self righteousness. Niye pastor ke ghenguno ino huka tono, nongu tila, Alhou timi küpülümiqo lo, niye pastor ke ghenguno, niu no nongu no akimtheu. Niu no nongu no ami kuchou. Ino nongu no akighini alau shilucheni, akhamzü alau shilucheni pi, ilki kümsü pive ava pa ye ti Alhou züla niye ti kükhawa kecho. Ipu ino ilolo ikükümsü, ilki ipulu pivikeu khü, tishi khani pa Alhou vilo, akighini shikhe Alhou ye chulsü nani kesha, Alhou tsana pi akeu ye moe. Self righteousness ipa ye ningu ghenguno ighono, kümsa kimishipu kene. Ino akighini mqo lo ngo ankeu ni Alhou kuthu akighini shi achengeu, niu no kütami ghenguno ighono, akimtheu kugha shighi. Ino aghini mi aghini limi shi ankeu, ino akukolo chosü püzü mla ankeu. Kütami nguno niu no akimtheu, küxü xülo ani kugha shighi kümsa we aye. Tiye Alhou ye mo pi ani. Pu tipaqo hu no ningu kighini lakha nani ngene. Tipaqo hu no akighini Alhou no ningu khochile sümo nani ngene. Shikeu hipaqo ithighi ningu ye akighini shimasae. Akighini ghi amqo ajeli kütüta lono shilucheni ike tiye, lüthü personal and public. Ti ningu no hile hi kümqo püzü, akha akighini kusha ghi hi kümtsü ningu ye aqo aho shi püzü akighini shiani. Kimo itaghi lüthü ghi, ighono akhoto kuchou. Aqo agholo ighi püzü ile na akighini shiva, akighono hapta kupu, jini akighini shimomu kumu kumo, ipi kümsükemi anyo. Sunday na khelo aichighi lono aichighi kha khitükha, chighi kini khalo, nye akighini shi alo sazü kubo shiva keu nye hapta kupu julo, akighini shimomu kumu kumo. Ipi kümsü agha ye tighi kumo va ye kemo, o luthu. Akighini pighi masa keu ghono akhoto. Timi no ithulu pe masa keu akhoto kumo ye. Achebo lo kha thailo püzü, tukhou no, khou no ithulu ani kena, pa ye no ithulu ani ke ghono, pa sasü kubo shilo keu alo tsala, ningu shikapa ani ke kumo. Ishikeu aqo aho kighini shou likhi pukhu pesü khüchekemi ghi aghina sakeu hulai. Küpülümi kighini likhi shou pukhu pesü khükemi aghina sakeu hulai. Itehi ye amlo shimo kelo kemni atsala ke pini shani. Kam kini mkije mkishim to mono, ado kukaha je kukeu vecheo no. Akighini, pano ghenguno akighini shi süngemi atha qo süpüzü pighi kemi angine. Ike ti achipi ko kumo kea. Ni ado kaha ke, akimi ghemi ke, akighini shikipu do kaha ke. Atha tsü na, kuna la ado ajo iki bebüsü, oghuni inkhu tsülungi me agha ye, atha qo tsüpüsü, timi tipaqo pulono, on your behalf. Akighini shi süpe ani ke ti achipi ko kumo kea. Alu ye ti alepnani kumo kea. Kümsü kuthujuma sa keu ghi lakhi ani. Personal prayer, luthu kighini, hipau ye akhoto kuchou ke kighou no. Akighini hipau shilukeu vecheo no Alhou sasü, no ye kiu to kutoku shighi, kupo shani kena tipau ye kipde. Ighono akhoto kini, nkihu hipaqo ithighi, ningu ye akho akighini shiluma sa keu pu ani. Jisü no kiche kipe tipaqo pesü ningu lo pie vai. Matha sa kiva ke do 6, 5 lono 6. Hipaqo lono ithulu nani. Mathi, asa kiva ke do 14, 23 lo hile ithulu nani. Jisü ye ayeghi polo ighipüzü pano, kungu gha yekpe ghili ta pe aki ghula kila pa ye ado ado kümsü. Timi amqo pa pa ighi kemu na ka, ashaka ghile ka kemu zü pa ye uveche kecho. Naghutokdo uveche. Palikhi uveche. Kola tokho tokho shini kumo kemu Alhou sasü kupo shini ke ghenguno akighini vecheo no. Pa ye palikhi uve püzü akighini shi uveche. Bible lono tipaqo kutomo pipa sangine kemu ti kümsü references kamo ni, kümsü ne thangi ono. Akho pe kheve na palikhi uveche, akho ho kheve püzü palikhi uveche. Pano chi akighini shi keu, akho pe mqono, o akighini ningu shikalo. Kishi inkhu kepu kela ningu shikalo piu tle ningu no. Bible lo shikalo Jisü no, the Lord's Prayer pu. O ni pukunga lakau. Epikeu akighini tipau shikakeu qo ithulu ani ke. Akho pe mqono Jisü shipi shipo shikalo pa ye palikhi uve püzü, palikhi uve püzü, akighini, akighini, akighini shakeu tipaqo pishipo ithulu püzü. Kughengu pano kije akighini shikeno Alhou kükana jete tishi pa shou ikughukuthe, pa shou ikughukuthe püzü, pa pe ithakeu tipaqo, akho pe mqono tipaqo ithulu kecho. Tono akighini ningu shikalo, ningu shinge, ipi khinjukeu tipaqo Bible no pipa tsani. Luthu kighini, ighono akhoto kini shikeu. Aqo ho kighini, aqo ho no inikhu vekeu, tipaqo shou likhi pukhu kelo. Aqo ho no inikhu masa keu, aqo ho ghenguno inikhu masa keu, tipau likhi küta. Luthu no, luthu personal relationship, tipau anki ghenguno Alhou lo sasü, Alhou sasü kupo shulu masa keu, ighono akhoto kuchou kecho. Keu hipaqo ani. Ningu ye hipaqo shikupulu cheni kemo kea. Bible no ishi ningu shika nge we. Kughenguno ningu ye akighini shima save kea, momu shicheni kea. Kughengu Alhou no pau promise, pau tusho kiqi tipau ani. Khulo, phulo, eno kukhulo. Khukeu lo Alhou no kümgha sü nani, phukeu lo phulu nani, kukhukeu lo khaqe sü nani, ishi pa ngeni. Khulo, kukhulo, phulo, pikeu tipau do likhi kumo püzü, khukeu lo kümgha sü nani, kukhukeu lo khaqe sü nani, phukeu lo phulu nani. Alhou shokhi, tipaqo angi ghono ningu ye akighini shiacheni. Timi kini, akükümsü lakhi shilu püzü, inikhu keu lo Alhou no kümgha sü cheni shipe. Mi kini momu kümtsa kükha lo aye, nongu ye ipu kungugha lo akeu lau no ti ithulu nani. Mathe atsa kivi 18, ajo 19 lono tipaqo ithulu ani. Khulo ishi pangine, Johan 15:7, ine shile vekeu toi. Nongu no igholo kütsü kime pe aye, nongu no khukeu lo ino nongu kümgha sünani. Alhou no pa shokhit poko ningu tsüpa ingecho. Tihono ningu ye akighini vecho no taghi Alhou sho pukhubuzü akübulu vecho no eno aghungu kimthe mije kütsü sakiphe qolono ningu ye shi akhu akighini shibuzü Alhou sasü kubo shiluma sakeu anipsa ke. Küpülümiqo, akighini epaye noye niye kishi vethalu cheni kea? Vejo ina vipu shakeu ki vejo dor shi igha vepüzü, asatu kümlam toi, orara shi igha vepüzü, cho, tava, akighini shiva, ti Alhou no ikümgha tsüma ka pasho likhi vana, ipi kümsüpüzü nijo ye akighini shive cheni keo. Akighi hipaqo ithighi. Atsa thilakhi kene akighini, ipikeu tsa thilakhi kemo, tipau alo ilo aye Bible lo ningu shika akeu, ighono kutho küzü kümza kuma ingecho. Keu ningu ye himna alo, akhu akighini shi thuke ghula kila, hipaqo, alolo alughi. Hipaqo ithi toishibuzü, Alhou tsa nani shika akeu, Alhou tsa nani ghüta akeu, kutoi kemi kighini chulutsu cheni, kutoi kemi kighini chulutsu chemo. Hipaqo kümtsü Alhou tsa lono mtsümshe shighi ningu lo ishi shikumta ani kehu. Ishi nguno lo itaghi hutu süsü ningu Alhou sasü kutho küzü shighi akhu akighini vecho no kütsü kime püzü. Kükümgha khükhülun kepi kümza kumo pilu kepu taghi api kemo hino asho hovekeu shinike. Ampe Alhou no pa tsa chuluvekemi kümtsü kümgha tsüpeniu. Ningu Alhou shikimthine, atughudo kivi bo pesü ningu kümgha tsüna, süna tsala laghi akübulu vecho no pütü tana, loni kheshi püzü chesüsü ilo keu lo, Alhou sasü kubo shilu keu lo, Alhou tsa chilu, Alhou shele phelu, akighini shilu keu, hipaqo vecho no Alhou no ta alau shi, ningu kümgha tsü kthepeni. Ighini keu taghi, tagha khani, ighono atsa to kivi, New Reverend Tohovino, ningu lo, küsaje sünani kehu ningu, pa ghenguno ghi inchopu seghi, Alhou shikimthena ningu ikhau keu shine. Alhou she, Alhou she, Alhou she, Ampeu Jisü. Sheqhekeu akikihu akiqheu pesü no otsani. Okivi ghenguno kethono, omikucho, okumto, ongagha okupukini vechono kethono. Ampeu ikithipu ikumlopu ipau ye. Ye kümsüju ye. Aküzü kumona oe kemo. Alhou. Okumla hipaqo shipini ke ghenguno aza poloqo aphilo namuno no kukugho kimija aghi. Ninu kushevena, ayeghi polo ni küzüpu ke ghenguno. Nono, angwagha tsükhive chono. Okukulu tipau mütsümishei shipüzü, oqha keu lo, isüna nono, ado kivi pesü kümgha tsükeu lo. Alhou tsa, khodo shighi Bible lono, akighini ghili, akighini kishi shimasa, keu toi kimi kighini nono chulutsu cheni, keu toi kimi kighini nono chulutsu chemo. Akhu akighini ye keu kena, tipaqo ghili pesü nono ni shikapa keu tsa isüna, ningu, ojelo no küsaje kilo lva kehu, chikulumi kümsü nono kümgha tsüpeni. Khunola, akighini akhoto shimo kimi ani kesha. Akighini shipchiche kimi ani kesha. Ampeu Alhou tsa hipaqo chilu keu vechono. Nono ningu hakutho tsüpüzü, ningu hakide tsüana. Ye niye akighini lono kutho küzü shighi Alhou sasü kubo shimo sakena oe pi. Kümsü lono, kükümgha ighi lono olupeniu. Hallelujah. Ighini keu tagha khani taghi ono qipu vechono aqo aho ghili. Ampeu pesü no küsajini kutuani kehu. Nono ado kivi pesü onu, oqhipu New Reverend Tohovi Sema kümgha tsüna. Ighini keu loghi küpülümiqo pülüno hito ahu kulu shighena, o kükümgha küsajelu kepu shighena, ningu kupu tsüpeni ke. Aküpüghü kithi pesü ighi kümtsü ojelo no asho holbu zalo kivi shighi, o kükümgha küsajelo neni khauni ke. Alhou ngu kimithe kükümgha ighi, ningu tlaki khe kakhatsüni mapi. Jisü jelo no apalo leni khuani. Amen. Alhou no kümsü kümgha tsüpeni. shipelo pazülo kukelo. Kümla kivi pini, ningu kighini akho kütsü mutoi, shipelo pazülo kukelo. Kümla kivi.